অসুবিধা আছে যে এখন কিছু জলের সমস্যা হয়েছে। এই যে আমাদের মোটর দুইটার মধ্যে একটা তো নষ্ট, একটা মোটর দিয়ে কাপড় করে না কিছু জল, ওই যে বিশেষ করে স্টাফের লেগে অসুবিধা হচ্ছে। স্টাফের মধ্যে? স্টাফ না। Ayang tei hajak. জানে না কইলে হইব নি। হে নিজে যাই না জানে না আর কি। তাহলে তুমি চুরি করে বেচছো আর কি। কেন জানে না? Chwng Birchandra Mono phaimani. Phaimani karon wngkha, chwng ADC haphang phaimani yagulo chwng kwbangma amchaino thangnai bisi kwbangma romwi ADC sorkar khamani yagulo chini tamo tamo property tong, chini tamo tamo department ni bo hai samung choli tong, aborokno naituk laiwi, aborokni problem, tamo khaina nangnai, tamo khaijagwi tong, kaham de choli tong, aborokno twi chwng joto department ni EM, CM chwng jotono mililaiwi tei chini MDCs rok bo haino guriwi nailai tongo. Aboni bisingo norok saimano ARDD bai ani health department, ani department. Hwnkhe o department ni ani oro Birchandra Moni o kaisa pig brooder house bo tongo, tei kaisa tongo oro abo sub center, primary health center tongo. Hwnkhe aborokno naina phaimani chini pig farm kaham choli tongphano, phiyaba o primary health center norok nukha na mo belai kheno neglected. Hospital, hospital. Hospital abo nai bisi kwbangma romwi oro norok nukha na wall bai kalai twi, oroni bed hamya, oro lab technician kwrwi, oro sufficient je doctor nango, o doctor bo kwrwi, nurse phansi kwrwi na thikya na, jehetu 5:1 nurse nango. Hingkhe norok saimanna chini o Tipra Motha ADC o sorkar khaimani yagulo no chwng joto ni se swkang health no twi tabuk samung tangwi tongo, health no twi development ni sampli chwng bowi tongo. O khetre o chwng obono dakti dakti bahai khe oro full phase o chini oro amchaini luk aborokni bagwi chwng waini waitham kuchugo bo haino chwng meeting wnglaikha, phiyaba ang tini physically phai naiphaikha. Phiya chwng Maharaja bar bar sao bo oro phainai, o health center no kaham khainai, oro phai naiphainai hinwi. Phiyaba bo jora mayani bagwi phai manliya, ano saka nwng swkang thangsagradi hinkhe ang phaikha. Anyhow, chwng obono jesa khe phano chini oroni lukurokno kaham health ni poriseba rinani bagwi nangmani joto sepsap chwng rinai, doctor nangkhe doctor rinai, nurse nangkhe nurse rinai, kubuni je equipment chwng bubagra sao, ang X-ray machine ni bagwi ang tender rina naimani tender mwthagwi rikha ang, tamni ba kaisa ya kainwi tender ridi hinwi sao, oroni bagwi bo haino bo tender ridi hinwi sao, aboni bagwino oroni bai Kherengbari hospital ni bagwi chwng eklogino rilai sinai hinwi tabuk chwng tender no mwthagwi rikha. Hwnkhe teibo oro tamo nangwi tongo oborokno chini doctor sir bo bai kok salaikha Doctor Bimal Reang, bo phainai ani thani phai oroni tamo requirement tong aborokno totally chwng tei se minor khe kwbangma jaga no tongo, Kanchanpur o tongo, chini Belbari tongo, obo bo tongo. Khe kok hwnkhe khe norokni oro Bir Chandra Moni ni wak farm belai no tono help khaio. Revenue bo haino chono rwo obono. Hwnkhe tabuk bo haino chini kaisa project swnamjagwi tongo, a project haino hai obo hai khaiwi tei kubuni jaga o zone ni bisingo bo haino tei kubun place o teibo khaiman, teibo lukurokno chwng bahai khe o wak farm rokni bisingtwi rang puisa ajinani khaiman, aphai chikon chikon scheme bo ang chwng tabuk karwi tongo, dakti norok saiman. Hambai. Kha bainai kok kwrwi dakti dakti no o hospital no thik thak khaijaknai tei kaham khe poriseba mannani bagwi chwng chatiyok lainai. Hambai. Tei kisa nukha.